Jakhong niphai 6 arni Mizoram Aizawl arongsopi pen katebok het National Highway 54 Vaivakawn along longle kanglem ajok tovarpi longle orpon thipsi hin hin kacheleng atovar ingthin poncheklo. Labangso ajok rat atum jangthu kave pen chenglok prekjam akesung kachetong nang. Lapusonsi Mizoram alongri along prekjam ahavar along non barla apor ahut longle kanglem kedoponkok ajoine longri arat atum kenangsot ahormu kelongle pen chenglok ongdung akesung setame chetong nanglo. Laso along Mizoram a-capital Aizawl setame labangso kesung along jokponpe. Longle kanglem angbong pen kasiksak kethenei kachetongpon lake Vaivakawn keparlopon National Highway 54 along. Longle kanglem pen tovar aphan longle aber kebikok ajoine kenangsot ahormu hortar pen chenglok jangthu setame rat along kepale nangji ason amung anta palepon longledetlo pusi Mizoram Civil Supplies asaikam atum pen pachinipon. Mizoram alongri along Disaster Management a-Minister Lalchamliana ahin pen kepachinipon thuke longle kanglem pen ajok longri arat atum penang an keduk kesung chetong nanglo. Labangso aputhak prapjin pen saikam along kethe kiding atum pen chingvaiponsi National Disaster Management Authority atum along labangso kesung pen kepajokponji aphan kerap setame kehang padoponpo. Longle kanglem ahir kethanrak ajoine longle kevuk amotor atum setame thang akerap pipon thekthedet asonlo. Lapu-anchot ta kalilang arve kethe kejang setame kachimit dundepin pen ajok kesung kepabadun asonsi dokoklo. Lapusonsi me rihing kepon akrong lapen lang kepon akrong along setame kasiksak thekpon longlo. Longle kanglem pen ajok ongdung tovar kacheleng tankers, dumpers, truck thepo atum setame tovar alongsi chingthanglaplo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.